Ti Masakbayan. Ti napalabas, mas daw dagiti empleyado iti kumpanya, tasaan pay la pinapanaw ti CEO ti probinsyana. Iti ayan met dagiti aginaad da Clarita ken Carla, ikagkagumaan da ti mangiremedyo, no kasanuda ang mabaniitan ni Sanjo, tapno mairaman da iti kinabaknang daytoy. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryetay wita alawas a napauluhan. Probinsyana. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Anya, palpak ka di manen tinapanunot ko. Ngam, iti da ito'y sumaruno. Saanen apalpak? Anya ka di manen tinapanunot yu, mami. Amangan manen no palpak. Masapul ani Hasmin ti padaksam, tapno papanawan ti bosyo. Anya ti aramidak amang padakis kan kwa na, mami? Dayta ita ti panunutek analaing. Masapul nga agbalig ita. Saan nga tang agkibaltang manen dayta ang mapanunot yo, mami? Saan mat siguro nga agkibaltang? Agbalig ita itan. No apay mat ngamin nga imay daya probinsya na alosyang. Dumteng ti aldaw, apumanaw dayjay alosyang. Siyak ti kaunaan dito opisina. Aramidak man timbaga ni mami. At the flower vase dito ay nga dakarga na danom. Ikabil ko iti nga 20 lamisaan ni boss. Aha. No punasan ni Jasmine ti lamisaan, masagid na ti flower vase akas lasarmin. Matuang lakit di, kat mabasa dagiti papeles iti lamisaan ni sir. Makapungtot lakit din ni sir. Sigurado apapanawan na. Rumarak pa dito eh. Madamdama, adan ni Losyang. Nasayat met, nuim mo na ni Carla. Tapno maisagana na ti papeles, sakbay asumrakak. Good morning, sir. Ada kayo matgayaman. Sige tao muna ki di opisina. Inakpaisim pa dagiti papeles iti lamisaan nyo, sir. Imunan. Di nakman la inuray. Mapan na kano isimpa dagiti papeles iti lamisaan ko. Apay nga taan na sa irak iti pinanawan nak. Di nakadikayat, ti makikuyog kanyak. Ay, sir, good morning. Itay pa nga imo na ti sekretaryayaw. No imo na, kaawatan na naisagana ng dagiti papeles iti lamisaan ko. Ay, nalabit akas ta, sir. Itay pa'y matalimabas ditoy. Good morning, sir. Adda kayo matgayaman. Agkuyog ta mapan ijay office. Itay kakanupay matasimang pet. Naisaganam ka din ti papeles iti lamisaan ko? Ay, kwa, inuray ka pa'y ngamin, sir. Nakitak mat akap kapan ni Jasmine. Isagana na siguro. Imo na ka lang aruden? Apay nga inyuray mo pa'y kankwana. Ditakan. Dinardaras nan tinagna. Pinanawan na kit din. Bastos. Darasak, tamapanak matan iti opisina. Ay, natinag ti flower vase. Apay yung kabil da iti nga to ti flower vase. Oh, anya tinapasamak? Ano tinaramid mo? Sayang tinapintas a flower vase. Sino tinangikabil iti flower vase iti nga to? Sika siguro Adda dita iti kalman idi nagawid tayo. No siyak tinangikabil, amok nga adda dita, kat saan ko kumaan na sagid. Alangan mo't ani sir tinangikabil. Jasmine, agdardaram ti imam. Sorry sir, diyak ngamin amo nga ingkabil da iti nga to ti flower vase. Kitaak mo tayo imam. Ha? Saanan sir? Basit lang da ito eh. Adapan nyok dito eh. Ha? Yag mo, tapunasak tadara. Saanan sir? Siya kon timang punas. Siya kon kunakmet. No di mo pa'y la ipapunas kanyak ti imam. Bagkatan ka nga ipatugaw iti lamisaan ko. Asino tinakita yung nga imuna asimrek iti opisinak itay?
Apag iso nga oras ti trabaho, idisimang petak, sir. Saan ko nakita no asino ti mo na? Apay ka di, sir. Siyak tinaudi arimwar iti opisina iti Kalman. Nakitak pa iti flower base iti lamisaan. Ngamitay bigat, addan iti nga 20 lamisaan. Adda ka din napasamak, sir? Natinag ti flower base ket nabuong. Flower base pa'y day di mamaday jay. Apay anatinag, sir. Nakita nga awan basol ti nakatinag. Jay nangikabil iti ngato ti aking basol. Talo kayo laang matasumsumrak iti opisina yo, sir. Paayaban man ni Darwin Agard ditoy. Ariglado, sir. Inakayaban. Saan ko kuman napagtaktakan daytoy? No agpudno ti akin aramid. Kagurak ti ulbud a tao. Nalakalaang matamaamuan no asino ti ulbod. Ipa-review tayo ti CCTV, sir. Isungarod nga ipapaayab ko ti gwardya. Takitain tayo ti CCTV. Imbaglakid din. Tada CCTV. Oh my God. Adamat gayam CCTV. Kasano itan? Ni, apa yan, Ma'am Carla? Agkalingatan kamatan. Saan mat anapudot tada aircon? Sir, ang mga no naingatok ti vase, idi punasak ko matilamisaan. Idi kwan, napanak i-JCR. Husto mat nga da kayon. No itay pa'y ko mga imbagam, saan tayo kuma anataktak? Sorry sir, saan kong ingagara? Nalipatak siguro. Apay anaaramid mo ti kasjay. Anya ti panggap mo? Diyak ninamnama amalipatak, sir. Basta ti amok, kat ang mga no naingatok idi punasak kumatilamisaan. Idi napanak i-JCR, diyak gayam na isubli sakbay asimrak kayo, sir. Ikang ka pa iti may saagon daway. Ngem no adapay saan ko akayat ama aramid mo. Ikaten kan dito'y kumpanya. Uwan, sir. Agyaman ako na iti kinasingpot yo. Nagsingpot kayo, sir. Diyak kayaten ama ulit pa'y daytoy. Hello, Jasmine, anak. Nakaawag ka man. Di ka di makaala iti bakasyon mo. Sa bagay, nabiit ka pa'y laang di ta trabaho. Awan pa'y makatawin mo. Kuha nga men, anak. Masakit ni tatang mo. Kat kaya't nakakano makita. Ala, ipadasam ti agpakada anak ko. Mangi-file ka iti leave mo. Ay, oo na, anak. Mailiw kami nga minkan ka. Ala, anusam nga ro ti agbakasyon, anak. Amang ano iliw ni tatang mo, ti panagsakit na. Sir, mangi-file ko may ti leave. Masakit ka nung amin ni tatang ko. Sa dino ka diti probinsya yo? Ija Isabela, sir. Adayo ditoy. Kaano kang hagsubli? Sapay ado ti aramidem ko ma? May sa alawas ko ma, sir. Nagbayag maten. Awan nga minti mga ramid ka dagiti aramidem. Damat ni Ma'am Carla, sir. Kanayon mat nga da ka malina. Sukatak ko man ket. Isumat lagayam akanayon nga agpaisuro kanya. Sige. Palubusan ka. Basta agsubli ka after 1 week. Uwan, sir. Agyaman na kiti pamalubos yo. Agbakasyon ka gayam. Nasayaat mat. Madlaw ko kat maragsakan ka. Maaramid mo ka di amin arumbang nga aramidan ija opisina? Di mo matamo ti daduma, saan ka di? Apay, si kalaang tiyaddaam muna. Sapay ko mga rod, tasana ka maurnungan iti aramidan intun sumang petak. Rumbang laang nga aramidam, tatrabahom kat nga rod. Sabali mat ti aramida. Ngam no siksikat yadda iti opisina, saan ka di arumbang nga aramidam? Tasi ka ti mabati ditoy? No anya ti ipaaramid ni sir, iso ti aramida. Sikat ti makaam mo.
Ijay ko mga min probinsyayo ti rumbang apagtrabahwam. Saan adito'y syudad? Uray probinsyana taad da kabaelak, asaan mo akabailan. Agmano aknang. Hada kamot gaya mo, anak. Apay adi mo imbaga ta sinabat na ka kumaijay ilay. Kaya't kayo nga rod sorpresaan, nang. Ayan ka din ni tatang. Ada iji kwarto. Kanayon ba't nga gurgurikor kan aglaladaw. Intan ija ayan na, bareng sumaranta. Wadang, ngam isimpak pa dagiti ginatgatang ko. Amang itaray ti aso, wano pusa. Saan ka di anak ko nam, anaungat ti bus mo? Naku na mga min, adi na amo ti umisam. Di nan samot ngamin masangot ti umisam. Takanayon ama kumikum iti sangot ti computer na. Ay katuan talaga akas ta ti mangup opisina. Computer lata ti sangsangwan na. No awanan jay losyang akunam, mapankan iti opisina. Nagsapakit din ngay, mami. Masadutak pa eh. Tapno maka-make up ka, sakbay asumang pati amom. Madlaw na ita ti pintas mo, taawan sa bali iti unag ti opisina. Sa bagay, makaritouch sak analaing, sakbay asumangpet ni Sir Sancho. Lalaingam, tapno agbalig ita. May sakan tumat abos no madanon ti tiyempo. Nagmayat nga tamot ti maawagan iti boss. Mabalin kumat aban ni kesan dagiti empleyado. Iso nga rod nga ikagumaam. Aramidan ta ti amin, tapno matungpal day ta tarigagay. Okay, inak nga rodan, mami. Agpapinta saksakbay asumangpet ni Sir Sancho. Masapul asika akanayon ti kapintasan iti imatang na, tapno ma-in love ken ka. Madama ti retouch mo? Saan ka di amay mayat? No isagana mon dagiti pirmaan? Ay, sir, kunak no saan kayo pa'y ngamin asumangpet? Apay kumaasaan ka sumangpet, ket ado ti pipirmaak a papeles. Sabali matiin into na rem, tatimat agmamaat. Ay, sige sir, isagana kon. No ni Jasmine, nakasaganan dagita. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay ita alawas a napauluan. Probinsyana, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.